Hello everyone, jotono advance Christmas ni chibai. Tini Christmas ni pal samang khailai tongo mothawo joto pal milegai siklai siklite okra sakla milegai ke ara samang tamai na kisi sa video ti samani noni motharok bode khailai ka comment khai sadi jara Christian ro chini mothaka tini ready khailai tongo ko atukri ro khachijak thangnai 1 tarik ni simi khachika engke tini 6 tarik tini pal samung khailai tongo engke pal samungo joto phaijak phaigai motha chikon sapono kaitono loblai nabaga kha kaham baikige baskang subrai sukista se mani salno loblai nabaga tabo pal samung khailai tongo engke pal samung khaijite chini mothani secretary bini pal samung jora bo mai charnai ke arabo joto khatong tholoja bono hambai maya pharo chini motha secretary no engke tabuk lama rok poriskar khai tongo lama poriskar khai te girja no rok snam lainai sajainai te takle kisisa special khege lighting rok lagai ge khailai tangai snalai tongo chrai rok to joto milige samang khailai tongo ke yang ka bobai bobo khai tongo yang bisinga mahinai sajna baga ready bisinga bo kai sini speaker rok tongo bono chalai jak ke yang music kor khai ge yang music isa lagai thai baga mo khlai ka ke yang kai sini mothani chairman ka cham kai sini chunghor baigana motha secretary ni musla kai tanglai tongo nokla rogo yang motha chikon phano bosor ekbar subrai sukti manmani ba mane bagai snam lagi tongo ke ani motha ni jara tongai rok no ang nogo kari pano paiplaya hambai joto kai dalam sarok khasrang lagi gitar rok snam man bagai hambai ini kesam mane snam ni apa tisha lagi tak lagi tisha gak pernah kiri kita kata kai kawan bagai snam lagi tunggu kai sini charge singgit channel kah nogri rok kasih ke pengajar di kai naik betunggu naik tunggu rok kasih jama ke tunggu bagai tahun tunggu ke bye bye Christmas bye.